ya ATC yukunyaka kutoka ime bunge ya Bogitutu chache South ya County ya Kisii abo asumo waziri wa Oboremi aiga si County ya Kisii Elijah Okemwanya rikoboka kwanekeria omumenyi bwe Somondo omenyete ime County ya Kisii kuna serikali ye county niyo yabekire emerobe emikanu yo kwaneke buna Oboremi ni gobora kunyaka bugokina ime County ya Kisii asinya rikoboka kwanekia gochakeri tukoria tichirimo ekigocha nigo serikali ye County ya Kisii irachkunyaka kubwatuka ebimeri biti avocado anamono avocado yekerero imanyikaine asumono wabu kinyamure una ash avocado ira konyara kabakeo konya mwana inchi aso matunda aye amone bintu binde abinge aso botumeki bwegenka oigoni kanyako bakakora buna umorobiri yo nigo konyara kabako koigwa okoboko amono mu governor we county ya Kisii Moske Paul Simba Arati lero nelitukoline sana seista umugabano ito Paul Simba Arati aira abaremi ba Kisii a gift gya Easter ase enasari ya ito twabaire tokonyora into majority avocado seedlings eche toko chikonya kwa toko distribute ochakera next week ase manifesto ya umugabano ito ekera ache to BC gatebete na nyare koboko promote avocado coffee na bioethanol igo ase value chain ya coffee ya avocado lero iga ntobugate hash avocados eyu eyabeire ready ko nanwa gochia sabaremi banyare bako simeka ase country ya Kenya Kenya igere 6th exporter ense namba isano na isanemo ase go export avocado hash avocado go chichinse cheisco na into gase Kisii County ntobugata libagali nene yoko increase avocado growing elinde tonyako batoko export na boigo aba farmers baito banyako bako nyora chibesa asomobuko igo bono iga ase avocado esmekire na abaremi baito no igere about eko tobugate 14 hectares metric tons toko produce lakini totagete again up to 20 metric tons ekegere jion projection ya ito na bere igo given naende nga amare maito igara make ase acreage omotoyo iga abarabe bakonyosimeka nao from time to time okonyora banyorire chibesa igo omotoyo iga nkoimisa barimi baito baerike ase agricultural officers bara ase chi ward level na bara ase chi sub county bagenda oroberike erinde na lirio kabarabe bakonyora avocado omotoyo iga igogochi togochikonyorwa ase siringi emie yemo titori gochikonyorwa bosa gochikorubono iga gochia sabaremi no mote tomanyete nga no mote oro avocado ole otabwati borwaire bonde bwensi nando buno moremi agochikonyosimeka iga nobo korwa matunda ATC ga ntobwate a factory eco process avocado lakini avocado ya ash igerenke eliba konyara go process njumbo eli traditionally emete metambe to bugate egere ya hash igere mete mienge naende akaro ko rusia matundo ko rusia na